Dikendorkan dulu ya, kendorkan semua biar lebih nyaman. Nanti baru fokus lambung paru-paru ya. Ya. Jadi ibu bapak adik sekalian, para ustadz, ustazah, anak kita tuh biasanya penyakitnya itu aja tuh, demam, batuk pilek, demam, diare kan itu kan, ya. Ya demam paling yang parah kejang-kejang lah, ya kan gitu. Itu pun jarang sekali ya. Jadi insya Allah secara alami bisa diatasi dengan otot punggung. Karena tipes tadi kan, itu lambung paru-paru, campak gitu kan, lambung paru-paru, corona sama lambung paru-paru juga gitu ya. Makanya kena corona harus banyak itu konsumsi asupan nutrisi kan, biar lambungnya jangan kosong gitu ya. Ya ini mulai kena ke lambungnya. Nah ini ke lambungnya ya. Ini diperbaiki. Insyaallah secara alami darahnya lancar, yang melawan bakteri ya tubuhnya sendiri ya. Sel-selnya bekerja, maka tubuh kita bisa melawan virus bakteri secara alami. Tidak perlu antibiotik. Lebih tinggi ya, Teh? Ya, lebih tinggi dan lebih gerenjel di tangan kita, lebih tebal terasa ya. Itu lambungnya diperbaiki ya. Jadi yang bakteri tadi, virus bakteri, jadi infeksi demam dan sebagainya ya, itu semuanya dikuatkan dari lambung dan paru-parunya. Virus bakteri ya, campak, cacar, apalagi tipes, apalagi itu yang ya. Nah itu dari paru-paru, sensitif paru-paru. Lambungnya sudah naik ke paru-parunya. Nah ini dia di sini nih. Coba tekan di sini, mandek tuh. Terus, itu berhenti tuh. Berhenti nggak di situ? Iya. Berhenti. Apa itu? Alergi paru-paru, bersering bersin. Bukan agak ke kanan, tapi tengah. Tengah. Tengah di atas tulang. Iya, di atas tulang, Ustaz. Untuk deteksinya di atas tulang. Totoknya baru kanan kirinya. Itu berhenti tuh. Ada, memang berhenti. Iya. Coba-coba terus dulu. Itu. Oh iya. Dalam. Nih. Ya itu paru-paru, alergi, sinusitis, asma, ya. Apalagi itu gangguan paru-paru, ya. Jerawatan kalau itu gangguan kulit, ya. Gatal-gatal tadi kan, ya. Kalau ayan juga situ ayan. Ayan dari jantung, lambung, jantung, kotak. Oke, jelas ya. Nah ini untuk gangguan demamnya tadi. Nah ini udah mulai lebih nyaman tuh, nggak terlalu sakit. Nah, ini ada sakit sedikit di sini nih. Nih ya. Agak sakit dikit berhenti. Apa itu? Ke lambungnya tadi. Oh, selambung. Ya. Insyaallah diperbaiki. Ya, secara umum masih bagus organnya. Gangguan ringan saja ini, ya. Karena dari sini lancar tuh, masih bagus. Berhentinya di mana? Sedikit di lambung nih. Nah. Ya. Secara umum kita mendeteksi organ itu dari sini aja tuh. Yang bagus kan lurus aja dia, lancar. Oh, ini Sah. Iya. Nah, masih bagus. Jadi kalau ada sedikit-sedikit. Nah, itu udah mulai ada gangguan ke organ. Nah, yang terasa kan nggak terlalu ekstrim, di mana berhentinya di sini tuh. Ya, berhenti kita. Tapi nggak terlalu ekstrim, masih ringan dianggapnya. Nah, itu. Nah, ya kan? Masih ringan. Masih agak sulit dideteksi kalau belum biasa. Ya. Karena sudah biasa langsung berhenti. Ya. Gitu ya, jelas ya. Secara umum masih bagus, sedikit saja tadi lambung dan paru-paru. Ya. Nah kemarin yang jantung, ya bagaimana Ustaz ya yang jantung tuh ya di sini kan. Nah ini nggak terlalu, ya. Ya jelas ya, insya Allah ya. Apa tadi yang gangguan virus bakteri lambung dan paru-paru lebih fokus di situ. Tapi di general treatment dulu, dibuat semuanya itu aktif ya. Hingga dia lebih nyaman dan melawan virus bakterinya lebih cepat insya Allah. Dengan general treatment lalu fokus lambung paru-paru. Nyaman ya Ustaz ya? Nyaman? Sumbatan kepala dari sini juga. Nah ke kepala di belikatnya. Nah kepala nih ya. Kepala dari bahu belikat. Nah ini ke kepala di sini nih. Nih. Ya ini kan titik tensi, titik stroke kalau dibiarkan nih. Ya. Begini sini Sah. Ya, samping belikatnya tuh. Ini kan paling terasa tuh di sini tuh. Ya. Ini ya. Pegal juga di sini sedikit. Gitu ya. Dari situ juga ya? Ya, Ustaz. Tadi yang terasa di sini.
paling pegel. Sebagian besar ya bisa dikatakan 100% ada, setiap kita ada. Cuma bedanya tebal tipisnya aja. Bayi juga ada di sini. Walaupun bayi ya, ada juga dia terasa di sini. Ya. Kalau macam gini ya masih bagus kita anggapnya kan. Nah tadi jantung. Jantung ya. Ya, Sini berarti. ya dekat kiri tadi. Dekat gitu. Ya, Ini gampang ngantuk ngantuk, tadi. cepat Tapi capek. orang ini enggak yang ngantuk ya. Gitu ya, insyaallah ya. Ya, warning stroke ya. Mari Pak, silakan. Nah ini sedikit nih tuh, terasa tuh. Ini ke kepala juga larinya. Deteksi rezeki gak lancar ini.